Бу быйылгы дьыллааҕы ситиһиилэргитинэн киэн туттан олоробут биһиэхэ баатылар. Бу Аман, Ярик, Алеша, Дисар уонна боксаҕа Коня киирсиилэргитин көрөммүт үрдээҕин астынан олоробут. Бу Халбаак историятыгар кикбоксаҕа Оксана республика чемпиона уһуо биһиэхэ урукку. История маҥнайгынан Халбаакы нэһилиэгиттэн кикбоксаҕа республика чемпионнара баар буоллугут. Аны соҕотох буолбатах, түөрт, сразу түөрт. Онтон бу Артур Александровиһы уонна оҕолору Халбаакы нэһилиэгин дьонун-сэргэтин аатыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит, киэн туттабыт. Онтон өссө даҕаны инникитин ситиһиилэр кэлэ туруохтара диэммит эрэнэбит. Бу боксаҕа да буоллун, кикбоксаҕа да буоллун күүскэ өссө дьарыктанаммыт Дети Азии киириэхпитин наада. Сылбыт сорукпут оннук турар. Онон оттон маладьыастар, билигин оттон улааттыгыт, ситтиир-хоттугут. Артур Александрович кэлбитэ үчүгэй бытта биһиэхэ нэһилиэккэ. Билигин оттон эр киһи эр киһи курдук күрэхтэһэн, чиэстээхтик кыттан, нэһилиэккит аатын бастатан туран нэһилиэккит аатын ааттата. Халбаакылар дииллэр дии. Ук халбаакылар кэлбиттэр, халбаакылар хайаабыттар диэн. Улууска да киирдэххитинэ, атын да улууска бардаххытына, Дьуусайга да бардаххытына, оннуктан ти Кемероваҕа баран кэллиҥ дии ама? Кемероваҕа баран кэллиҥ, ситиһиилээхтик киирсибиккин көрбүтүм. Международнай уровеннаах таһымнаах күрэхтэһиигэ баран ситиһиилээхтик кыттан чиэстээхтик халбаакыҥ ааттанан ааттанан кэллиҥ. Диэн тураммын бу Артур Александровичка. Махтал. Өссө ситиһиилээх дьарыктары онтон биһиги өйүүбүт туох баар кыах баарынан онно үлэҕитигэр өссө улахан ситиһиилэри Эр киһи эркин курдук эрэнэр мин чулуолаттарым Эһигинниин буоллахпына сарсыҥҥылах сананабын Дьол кымнарын туттахпына үөрүүбүн.